loba, lihtsalt tühi loba. Ma ise nägin, ma nägin ninasarvikut. See seisab ju ajalehes, seda te ometi eitama ei hakka. Päh! Aga kui see on ajalehes kirjas, vaadake, lühiteadete rubriigis sõnumit lömastatud kass. Lugege, härra Liblikas. Eile pühapäeval aperatiivitunnil talas meie linnas kirikuplatsil üks paksunahaline kassi surnuks. See polnud just täpselt kirikuplatsil. See on kõik. Muid üksikasju ei anta. Sellest piisab. Asi on selge. Ma ei usu ajakirjanike. Kõik ajakirjanikud on valelikud. Ma usun ainult seda, mida ma oma silmaga näen. Kui endine õpetaja arvastan ma täpsust, teaduslikult tõestatud asju, mul on metoodiline, eksaktne mõttelaad.
polikandrid säravas metsas. Polikandrid. Polikandrid. Inimesed võtsid tuld. Inimesed võtsid tuld. Tuli. Tuli Alex. Inimesed. Inimesed. Võtsid tuld. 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 Tulid ja läksid. Mul jooksid lausa külma värinad üle selja. Mul jooksid lausa külma värinad. Kuulge, see on tõsi. Kuulge, see on tõsi. Kõik, see on väga subjektiivne. Kõik, see on väga subjektiivne. Kuid see on minu maailma vaade. Kuid see on minu maailma vaade. Minu unistus. Minu unistus. Minu unistus. Minu ideaal. Ideaal. Ja peale selle tuletab see mulle meelde, et mul on aeg lahkuda. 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 Olgugi, et te elate väljaspool aega, aga minul on täpselt 3 tundi ja 16 minuti pärast linna teise otsa tulekahju. Tulekahju. Mul on vaja kiirustada. Mul on vaja kiirustada. Vaja kiirustada. Vaja kiirustada. Vaja kiirustada. Kiirustada. Olgui, et tegemist on tühise tulekahjuga. Tühine tulekahju. Mul on kahju, et ma pean lahkuma.